Well, nos ta contento y feliz pasobra den nos parroquia Cristo Rey nos a cuminsa e Siman Santo na un manera especial. Awe cu e djabierna di dolor, asina nan ta yama den iglesia, djabierna prome cu djadomingo di rama. Anto asina nos a prepara den nos parroquia cu un caminda di cruz, pero na un manera especial cu e procesion di Santo Sepulcro, kier men nos a acompaña imagen di la Dolorosa y e Santo Sepulcro, kier men Jesus morto. Nos a acompaña e dolor di Mama Maria, pero tambe loke Jesus experiencia, e morto, e morto tambe fisico cu nos tur lo tin cu experiencia algun dia. Y na un manera especial den nos parroquia asina ciudadano a bini, tur parroquianonan a bin bisa si nos kier drenta den e Siman Santo cu fe, cu devocion. Ki ora esaki a kuminsá i kua ta tur e rutanan ku boso a kohe pa asina hasi e Kaminda di Krus? Wèl, nos tin pensá awe nos a sali i nos a rekoré parti banda di Mabon, tambe nos a pasa parti di sentro di bario di Brasil. E e intenshon tambe ta pa otro siman, djabièrna santo nos lo tin e proseshon di silensio. Tambe nos lo sali, pero awe nos a sali ku ramanan, preparando tambe pa djadomingo di rama. Entonces otro siman nos ta bai sali ku lampi, lampi ku ta keda sendí pa kompañá e otro parti di nos bario di Brasil tambe pa yena ku bendishon. Esei ta e intenshon, pa Hesus i Mama Maria drama bendishon riba nos parrokia Cristo Rey i nos bario. Kuantu kas boso a bishitá awe nochi? Wel, nos nos a prepará diesdos, dieskuater stashi, ke mes nos a pasa dieskuater kas. Pero si nos ta papia di rekorido, pasobra nos a pasa mas di, nos a pasa, si, dos ora, no? Bishitando dilanti di kada kas i tres, nos a trese esaki, e mensahe di Señor, e preparashon pa e Siman Santu na un manera bunita i spesial. Na final, ki ta e mensahe ku boso ke a trese ku esaki, ku e Kaminda di Krus ku boso ta hasi tur aña i di kuantu aña pa Misa di Kristu Rei ta hasi esaki? Parrokia Kristu Rei semper a hasi un Kaminda di Krus, semper a selebra i a hasi Kaminda di Krus. E aña aki na un manera spesial parrokianonan, nos mes parrokia a prepará e Santo Sepulkro i la Dolorosa. E e intenshon di di ta di hopi aña i nos kier sigui mantené e tradishon aki den nos pueblo na un manera spesial. Loke nos kier ta pa pa e pueblo sinti i i komprendé e amor ku Dios tin pa kada un di nos. Esaki ta mas importante, ku Dios ta stima nos i ku Dios a muri pa nos pa trese un mensahe di amor i pas pa nos tur, ku no ta eskluí hende, nada, no ta rechasá niun. Al kontrario, kier bin bishitá, kier drenta den nos kas, den nos famia, pa yena nos ku su amor i miserikordia. Promé step, di dos step, di tres step.